In ra lengtu u le nau nan zaten Bawi Khrih hmin in nan kut nem ka lo kai si. Pathian hnen ihsi a rami lungawinak, hnangamnak le daihnak a thar in nan hnenah thleng hram seh. Tuihsun ah tawite in nun lungawinak taktak le nun diremnak taktak neih thei dan Bible in sim le in zirhmi kan hlawm aw ding si. Saam pakhatnak a si lo len Saam hlabu nambar pakhatnak hi cang 1 ihsin cang 6 tiang uluk aw zet le ralring zet le fimkhur zet in kan siar a si len hmuhmi kan nei ding. Cumi cu ziang a si ti si len mi bang aw lo zet mi pahnih kan hmu ding. A pakhatnak a hmaisa sawntu ah mi ṭha kan hmu ding i, a si lo len mi thluasuak, a si lo len mi dingfel timi a zate in a bang aw thluh kan hmu ding i, pakhat kan hmuhmi cu mi suaksual a si lo len mi ṭha lo kan hmu ding. Cu mi pahnih thu cu Saam hla ngantu hin an dinhmun, an tuahmi cuih si in an cemdetnak khal in run sim i, nun lungawinak taktak le nun diremnak taktak neih theinak dingah a ṭulmi hi Saam hin in khihhmuh i, cumi cu ziang ha a si ti si len cang 1nak ah kan hmuhmi cu mi ṭha lo pawl ih ruahnak pekmi a sang lo i, misual lamzin a thlun lotu le Pathian a hmuhsuamtu pawl lak ih a tel lotu cu mi thluasuak a si, tiah a ti. Hitawk ih mi thluasuak timi hi kannih Laimi tampi in sui le ngun, inn le lo ṭha, mawṭaw, hlawn thilri, hi mit ih kan hmuh theimi leilung tlun ih thilri pawl hi a relnak a si lo. Hitawk ih mi thluasuak a timi cun a ṭonghram lam kan zoh a si len, mi lungawi a si lo len, mi diriam, happiness lo le ziang si, contentment timi khi a sim duhmi si. I zumtu pakhat dinhmun in sual tuah thei ko nain, ṭhat lonak a phunphun tuah ve thei ko nain, Pathian ih ruang ih tuah lo ngam, Pathian ruang ih cuvek pawl lak ih serhhran aw, thiarfihlim aw, ṭongkam dang in kan rel a si le, mi ṭha lo rualpi kom dingmi lak ihsin thiarfihlim aw i, cutiin Pathian thu ih ruangah thil ṭha lo awm ang ih a langmi pohpoh, misual, mi ṭha lo a si lo len, Pathian duh lo zawng nuncan ziaza maw, zuk le hmuam khal a tel, thinlung khuaruahnak khal a tel, cuvek hmuahhmuah lak ihsin nunnak fimkhur ralring takhatin Pathian hmuh ah, minung hmuh ah dik zet le fel zet ih a nungtu pawl kha mi lungawi, mi thluasuak ti ih Bible in sim sawmmi a si. Curuangah nitin nunnak ah lungawinak le diremnak nei ding cun Khristian nun ah hin no timi Pathian duh lo zawng a simi pohpoh thil ah hin ka tuah thei lo, Bawipa ih ruangah ka tuah hrimhrim lo ding ti ih tlansan kan neih a ṭul ti kha cang 1nak ihsin kan hmuh theimi si. A cang 2nak ah kan hmuh theimi cu cuih mi lungawi a si lo len Pathian ih thluasuahnak cotu, nun diremnak a neitu in ziang a tuah ti si len, a pakhatnak ah cang 2 ah kan hmuhmi cu Bawipa ih daan thlun cu a lungawinak a si. Pathian ih daan thlun, Pathian ih thuthlun, Pathian ih thununpi cu a hiar ih, a duh ih, a lung a awi ih, cumi cu a ṭhumawknak khal a si. Leilung tlun dinhmun ah, position ah maw, degree ah maw, neih le siah ah a ṭhum aw lo. Kan ṭhumawknak hi a thupi zet a si. Sum le pai parah na ṭhum aw si len, sumpai na neih sun cu na lungawi ding nain, na sumpai a hlo, na sumpai a cem, a si lo len, na sumpai pakhatkhat a cang a si len, na lungawinak a hlo sal ding. Inn ah maw, position ah ka ti ding. Na zir le thiamnak ah, na hna, na dinhmun ah na ṭhum aw a si len, na dinhmun a siat a si len, na lungawinak a hlo sal ding. Asinain Pathian le a ṭongkam Bible par sual ah ṭhum aw in na lungawinak na ret a si len, ziangtik lai caan khalah thlisia tilet a thawh ih na nunnak ah na khuakhal ih tel dah lomi harsatnak in a lo nuai caan khalah lungawinak diremnak na nei thotho ding. Ziang ruangah ti si len, Bawipa ih daan ihsi hin lungawinak taktak, diremnak taktak hi kan ngah a si. Culen a pahnihnak ah cuih daan cu sunzan in a ruat. Hihi a thupi zet si. Na ruahmi hi a netnak ah cun na tuah suak ding. Thil ṭha in na nunnak, na thinlung na khatter a si le thil ṭha na tuah suak ngeingei ding. Asinain ṭhat lonak na ruah tam a si le, a netnak ahcun na ruah tammi vekin na tuah suak ding. Sumpai hlir na ruat a si le, sumpai ngahnak a si phot ahcun a mawi le mawi lo na tuah ding ih mil le mil lo khal na control aw thei nawn lo ding ih na va tuah ding. Asinain Bawipa ih ṭongkam na siar ih Pathian ih daan cu ro phummi bangtukin na von siar ih na lai ih na ruat ih a thu sungah na ceng ih na um ih na fehnak kipah na keng ih na nunnak ah ziangtik lai caan khalah na better ih na ruat ringring a si le, cumi in lungawinak taktak, diremnak taktak a lo pe ding a si. Cun cuih mi thluasuak lungawinak a cotu mi lungawi cun, Bawipa ih daan parah a ṭhum awk le Bawipa ih daan a ruahnak ihsin comi a nei. Cucu ziang ha a si ti si le, amah cu cang 3nak ah tiva kap ih a khomi thingkung, a tikcu ih rah a rahmi le a hnah tla a vuai dah lomi bangtuk a si. Tiva kap ih a khomi thingkung cun tidai khopkham in a hip ding a nei. Curuangah a tikcu caan a kim tikah rah ṭha a suah ringring. Cuvekin kan thlarau rawl a simi, kan nunnak hrampi a simi Bawipa ih thu a siar ringring ih, Bawipa ih ṭongkam sungah a phum aw ih a ruat ringringtu cu a tikcu caan ah Bawipa in thlarau rah, thlarau ih a rah suahmi Galatia bung 5 cang 23 ih duhdawtnak, zaangfahnak, lainatnak, lungsaunak, ṭhatnak, tuar theinak timi pawl hmuahhmuah kha a nitin nunnak ah a lang suak ding, a rah suak ding a si. Joshua kha Moses a thih hnu ah Bawipa in thu a cah ih, cuih a thu cahmi cu ziang ha ti si le, hiti in a ti, Pathian ih ṭongkam, Pathian ih daan khan na kaa lo suahsan hlah seh. A sun a zan in siar ringring awla a sungih nganmi vekin na tuah suak theinak dingah ruat ringring aw. Cutiin na tuah a si len na lam a tluang ding ih na hlawhtling ding a si, tiah a ti. Curuangah mi lungawi cun Bawipa ih daan a ruat ih a hmang suak ih cutawk ihsin harsatnak ton caan ah, mangbang vansannak ton caan ah a nunnak ah a tikcu caan ih a rah ṭheumi thingkung vekin sum awk theinak a ṭul caan ah Pathian thu ihsi a rami tum hrim si lo, sum awk theinak a ra nei. Thlarau Thianghlim bomnak zarah mi duhdawt theinak, lungput thianghlim, thinsaunak kha a ra nei. Cu pawl hmuahhmuah cu Bawipa ih daan le Pathian thu sungih kan ciah awknak lawng si kan neih theimi si. Mi tampi in kan ṭhelhmi cu, ka piangthar, Pathian fa ka si, kumkhua nunnak neitu ka si, kan ti aw ih cuti ringawt khin kan duhtawk. Asinain mi piangthar si khal awla, mi piangthar ka si khal len a peh in Pathian ih ṭongkam parah ka ṭhum aw lo a si len ka nun hi a ro lo mi thei a si. Nun lungawinak nei loin, nun diremnak nei loin, nun ah sanmi nei vekin, halmi nei vekin kan um thei a si. A pahnihnak ah ziang si kan hmuhmi ti si len a hnah a vuai dah lo. Tidai ṭha tak mei a hip ringring ruangah tiva kap ih a khomi cu tidai a tlasam dah lo. Cuvekin Bawipa ih ṭongkam a siar ringringtu le a sungah a ciah ih a ruat ringringtu cu a hnah a hring ringring vek thingkung bangtukin a nun ah a cau lo, a nun a ro lo, a hninghno ringring. Thu pakhat te ka lo suh duhmi cu, na nun a cau a ro a si len zumtu pakhat dinhmun in Bawipa ih ṭongkam le Bawipa ih daan hnakin na thinlung le na nun lo luah khattu thu dang a um tengteng si, ṭha ten ruat hman. Thil dang pakhat khat in na nun a lo luah khat, cumi na ruat ringring a si len na lungawinak, na nun diremnak kha cuih thil cun a lo ruksak ding. Cuvekin na nun a cau pang a si len Baibal ah kir sal aw. Pathian ṭongkam ruat aw, Bawipa in na nunnak hninhnonak, na nunah lungawinak, thathawhnak lo pe sal aw. A pathumnak ah a tuahmi kipah hlawhtling ding. Hlawhtlinnak hi Bawipa kut sungah a um. Bawipa in a thu sungih a ummi hnenah phu lo hlawhtlinnak, lei thluasuah a si maw, thlarau lam thluasuah khal a ṭul a timi mi in pe thei a si. Cule pakhat te himi mi lungawi parih thil thlengmi sim le bet ka duhmi cu cang 6nak ah Bawipa in miding fel ih fehnak lamzin cu a kilveng ringring. Chin King James Version ah cun Bawipa in miding fel ih lamzin cu a thei a ti. Pathian in a thlennak kip, a fehnak kip ah a thei ih kilven a ṭul caan ah a kilveng ih, humhim a ṭul caan ah a humhim ih, Bawipa ih ngaihsakmi, Bawipa ih siaherhmi, Bawipa ih kilkhawimi, lungawinak, diremnak neitu ah, cuih Bawipa ih daan sungah a phum ih Pathian thu a nunpitu cu Ca Thianghlim sim vekin a tak in an cang si. Khatlam ah Pathian thu ziang ih a siar lo, nun uluk lo in, mi piangthar an si ah maw, mai duhduh dan ih thiarfihlim awknak thil ṭha lo lak khalah nei lo cu, ziangha ti si len hitawk ah cang 4nak ah thli in a sem hlomi fang hi vek an si. Fang ngai le fang hi hi tawktaw lai cu um tlang nain von suan zik taktak ah hin cun khat in kan suan kop dah lo. Fang hi le a ngai kha kan thleidan ṭheu. Curuangah hlon hloh men lawngah rei an awh lo a si. Na nunnak ah thianhlimnak a um lo ih, dingnak a um lo ih, ka nunnak ah thianhlimnak, dingnak a um lo a si le rei ka awh lo ding, rei kan awh lo ding. A pahnihnak ah kan hmuhmi cu Pathian in a hlong ding. Bible sungah Pathian hlonmi kan hmu. Eli le a sungkua Pathian a hlong, Saul a hlong, Pathian mi an rak si ko, Pathian mi hman an si ko nain an nun ah Pathian ṭongkam an hmang nawn lo, an nun ah bawhhawknak a um ih an thianfai lo li lo, an hlon lo li lo, Bawipa in a hlong. Pathian ih mi hlonmi, Pathian mi fehsanmi, lamtluang, nun lungawi, nun diriam an um dah lo. A pathumnak ah misual pawl cu miding lakah an tel thei lo ding. Nun thianghlimnak, dingfelnak thawn Pathian hmaiah, minung hmaiah a rak nung rerotu cu tuihsun ah Bawipa in khaisang ngai lo khal sehla, kum tikcu caan a rung rei tikah a Bawipa Pathian in a khaisang leh ding. Cutikcu caan ah, ai, a liamcia kum 5 hrawngah hi cu ka rualpi si ual, ka tlawngkaipi si ual, ka Bible kaipi, a zirpi a si ual, ka classmate ka rualpi si ual na timi kha taksa daan khalah Bawipa in hmun sangah a ret ding ih, cuvek tikcu caan ah misual pawl cu miding lakah an tel thei lo ding. Bawipa Pathian in a sia a ṭha kan tuahmi, kan lungput, kan nun hi in zohthlun ringring ih Pathian ih thluasuah tlak lungput thianghlim, Pathian ih malsawm tlak nundan dik hi Pathian fale pawl in tuihsun ni ah kan kekarnak kan hman thupi ngaingai. Cule hitawk ah mi ṭha lo cu a netnak ah siatralnak lamzin a zawh a si len a siatral ding. Ih Pathian fa kan si khal len, mi piangthar kan si khal len, leilung tlunah nun borhbang zet le thiarfihlim awknak nei loin kan nung a si len, a netnak ah cun rah ṭha kan suah cu a hla tuk lawmmam. Pathian ih hnonmi a si lo len ih kan nunnak ah cutiin thuanthu mawi lo thawn kan thuanthu kan khar ding a si. Curuangah tawite in lo sawm ka duhmi cu leilung tlun kan nun sung tawite ah nun lungawinak le diremnak taktak thawn caan hmang na duh maw? Pathian thu sungah phum aw. Bible siar awla ruat awla minung hmaiah, Pathian hmaiah lungput dik nei in tuahnak dik thawn nung aw. Cutiin na nung a si len nun lungawinak taktak, diremnak taktak nei ding. Saam pakhatnak in mi thluasuak a timi hi sui le ngun neitu, leilung tlun daan ih hiti kan thlirnak inn le lo ṭha neitu a relnak a si lo. Mi thluasuak a timi cu Pathian ṭongkam parah ṭhum aw in nitin ih mipi hmaiah, Pathian hmaiah felfai zet ih a langah a thup ah a nung ih cutawk ihsi a rami lungawinak taktak, diremnak taktak neih kha hitawk ih mi thluasuak a timi sawn kha a si. Curuangah kanmah le kan umnak hmun cio ihsin lungawinak, diremnak taktak neih kan duh si len Pathian kan thei, van ah ka thih tik le ka thleng ding ti mei lawng si loin nitin Bawipa ih duhnak vekin kan nung kei uh. Bawipa ih hruainak vekin kan feh kei uh. Pathian thu parah ṭhum aw in Pathian thu thawn kan nun kan khanter kei uh. Cutiin Bawipa in midang hrangah thluasuah malsawm phurtu ah in hmang ih kanmah rori khal hi leilung tlun kan dam sung tawite ah nun diremnak, lungawinak thar thawn in khanter ding a si. Bawipa ih duhnak tuah a hiarhaltu pawl cu ziang si, Bawipa in an lungdi a riamter ding mi thluasuak an si. Curuangah kan nunnak ah Bawipa ih duhnak a si lo len, Pathian ih daan a si lo len, Pathian hrangah kan nun thiarfihlim aw in thianghlim tein nung a si. Cucu thluasuahnak taktak, lungawinak taktak, diremnak taktak a si. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in lo thluasuah hram seh. Awi.